Ad k-yefk Rebbi xir, tiḥuḍ ar din. Ay, ana ya amɣar. Ay, ana. Ha? Akka i k-ihwa. Ha-t-an tura, ha-t-an. Mi tewteɣ da, ad tewteɣ da. Aseggas-agi, imneɛ-aɣ yebḥer, ma yewqeɛ di taxuxt. Sirdet mliḥ. Aha ṣṣabun dinna. Acḥal ayagi ur yurid ara. Aqerf akk lɣaci, ad ig Rebbi kul ass akka. Nniɣ-awen-d iḍelli ad tḥefḍem s wacu i tettwassen tmurt n Leqbayel. Anaɣ akka kan? Ihi, wakka aɣ-d-yinin s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. Aya, Fares. Dagi. Acu ka d-tenniḍ a ccix? Acu d-nniɣ? Nniɣ-ak s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S wacu tettwassen a ccix? S ccemma. Susem! Amek? Ccemma? S wannect-agi kan i tettwassen. Ah, ruḥ ad teqqimeḍ. Atan tenniḍ-iyi ad ḥefḍeɣ ayen i d-tenniḍ iḍelli. Ad teẓreḍ s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. D ṣṣeḥ, lḥeqq ccemma. Anwa nniḍen? Ruḥ a Ṣara, meɛna seg umkan i amkan. S wacu a ccix? S turṣa. Acu-t wagi? Yiwen s turṣa, yiwen s ccemma, ṣafi ur teḥfiḍem ara acu i d-nniɣ iḍelli. Amek akka s turṣa akka? Ḥaca tigi hna ara ttafeɣ nekkini deg ubrid. Ḥasan, wayeḍ? Mini, cekkreɣ. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. Très bien, cekkreɣ. Tagi d yiwet. Anda akka i d-zgan idurar n Ǧerǧer-agi? Di tmurt n Leqbayel, akka i tufiḍ di tektabt. Adrar n Ǧerǧer ur tessineḍ ara. Amek ad tebɣuḍ ad tissineḍ? Bɣiɣ ad k-ijemɛ ɣur-s. Ẓriɣ ara kul ass ad qqaren teqqim lkar ameqqran. Tamurt-nneɣ ur tt-nessin ara, neqqar kan fell-as. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. D acu nniḍen? Acu akken i ɣ-d-testeqsaḍ a ccix? Ah, tettuḍ. A dɣa keččini, nniɣ-ak-d s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S larkul a ccix, s larkul. Ay, susem! Qqim ɣer lqaɛa. S larkul i tettwassen tmurt n Leqbayel. Acu-t larkul-agi a Iḥu? A wagi d lecɣal n yergazen, mačči d tiyawin. Ah, tamẓurt aqerru-k a ccix, aǧǧ ad d-yas wacu ad tettwassen. Ah, sani-nni. Ah, JSK a ccix! Acu d-iskecmen JSK deg wayen akka nhedder? Xir akk lliɣ nekk akk d-nawal s kečč ɣer JSK. Wallah, waqil Sami, d ayagi d aɣ-d-iṣaḥ. Wali kan, Allah ibarek. Nɛar yeffeɣ fell-as l'ANSEJ-agi. Ɛedda wayeḍ l'ANSEJ waqila nekkin, ma ur s-zmireɣ ara. Ziɣ waqila lempan akka tella. Awer teffeɣ fell-am lempan. Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Yah, Allah, waqila teṭṭes. Aǧu kan ma yella kra meqqar tsigar meqqar. Nečč meqqar ciṭṭaḥ. Ya ssiɛqa, ya nitini. Ččit-ni tisi. Bon, ad swiɣ le jus. Awa xaṭi. Mi swiɣ le jus, bad ad fadeɣ swiɣ aman, ma fudeɣ aman ad swiɣ le jus. Awa xaṭi. Bessif akkagi. Iban ad ten-wteɣ akk ɣef tikkelt. Qrib. Anaɣ kemmini, axeddim ma teččaččaḍ tiqaɛtin mačči d abidi. Agad Rebbi, ad tbiddi bac ad tacareḍ. Ad tbiddiḍ sɣur-i, ad teččaḍ sɣur-i. Toujours nekk i ixesren, neɣ ala? Twalaḍ, akken tt-id-tufiḍ. Ih, d tagi d iḥal uqraǧi. Ih, tura, qqim. Ayen twalaḍ ilaq ad tɛerḍeḍ. Qal tiɣimi ur ncallah ma iɣes akka. Rnu, rnu, rnu ciṭuḥ, rnu. Ḥay, fudeɣ, fudeɣ, sellek, sellek. Ddeqs-im. Ah, dayen, iɛumm-am. Ax, rnu ẓer kun akka iruḥ akk. Akka, ṭṭaq ruḥ s uqerru. Akka, akken ad telḥuḍ. Ih, yessiɛqa. Yaxi, yaxi. Ya. Amek akken i tferẓeɣ mliḥ? Ah, acu akka? Ɛni cka teččiḍ akkagi? Kemm ur tessineḍ ara kemm lecɣal-agi. A wagi d lmakyaj. Ah, d lmakyaj? Makyaj akk akkagi? Tiḥdayin ttmakyajent? Jamais walaɣ lmakyaj am wagi. Tana tana je suis. Dayen, teččureḍ taɛebbuṭ-im. Akka ara telḥuḍ ɣef yiman-im. Ah, ah. Ameɛna d ṣṣeḥ swiɣ le jus. Acu n tasa, acu lḥala? Ad ken-id-rnuɣ ciṭ, axir ma tḥuǧǧuḍ. Nɛam, kker-iyi syagi. Lḥu! Ǧǧi-neɣ ad nesteɛfu. Ad uɣaleɣ s axeddim-iw ɣef yiman-iw. Yaxi, yaxi. Ameɣrud, ad kem-yawi. Texdem taqcict axxam. Ad yali uxxam. Aṭas. Jamais ad teẓreḍ ṣṣeḥ sɣur-sent. Ruḥ, ya Rebbi, ḥaca ya ḍari. Tana ayɣer akka d-ixṣer lḥal? Ziɣ d abalu akka d-iger rrfed. Ad d-nuɣal s useqsi wis sin, wa ad aɣ-d-iḥkun ciṭṭaḥ ɣef Cacnaq. Acu i d Cacnaq? Anda ẓer nekkini refd afus-im dagi. Aya, Hacim. D yiwen n wergaz yettru s ucic yerna ayna. Hey, ad teẓriḍ zizi. Allah, d ṣṣeḥ. Aya, ma, ttkellixeɣ kan. Ncallah war d-uɣal akk. Allah, ḥemmec kan i yiɣaḍen. Ya baba, akk xeṣren yiwen yiwen seg uxxam, d tixṣer si. Ṣafi, meɛna s dda zéro. Atan, atan, ɣiḍen. Anwa? Si Ḥemmic. Hani bani d amin iferḥen. Teẓriḍ, Si Ḥemmic yesɛa ara tasa. Tasa-agi Ḥemmi kan ad tt-yečč. Aya, ad d-nawi lweqt meqqar s yis. Axir fell-awen ay iferruǧen, siwa kenwi i tt-id-ifrun. Bien sûr, ad k-tt-id-nefru. Acki yellan akkagi? Ur teẓrim ara d acu yellan, ya? Iya-yagi yessa-t-id isedday amzun d ldisir. Anwa akken i mazal? Ay aɣezlan aṭas. Ɣezlan. Dagi ad teṭṭseḍ, illa kuya tegganeḍ. Akka. Acu, acu? Acu? S wacu tettwassen Lezzayer? S wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? D acu d Cacnaq? Ǧiqet faya, kullec aḥemzeg i ɣ-tefka la cantine. Ǧiqet, ǧiqet, kullec ǧiqet ɣef Lezzayer. Allah isammeḥ. Rǧut-iyi! Ṣafi yuɣ-iyi qqiḥ. Yerwi-yi ccix-agi. Čačnaq, mamnaq, Lezzayer, kullec. Ah, tura muqlet amek i tt-id-tefrem. Acu ad d-nefru? Waxa ad d-nefru irden. Aya mačči d irden. Bɣiɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Ihu, Si Ḥemmi, ad tɛawdeḍ zzwaǧ? Tameṭṭut ur ad tt-nenṭi, kečč ad taweḍ zzwaǧ. Ay a weddi ur d-tefhimem ara kunwi. Ay axir tura. Ma akka ɣaḍeɣ akk medden, ad tinim winni i teqbel. Yettxemmim. Allah, Allah, fi ṛṛeḥmi. Uma meṭṭu ad tseddu kan di lǧanaza-agi, ur ɣ-tterɣ ara tameɣra. Allah, ɛsna belli ẓafi ṛṛeḥmi. Meɛna ilaq ad yi-tɛawnem. Wallah, xas akka yili poche vide, meɛna k-nɛawen. Aya mačči s iṣurdiyen i tɛawnem. Ẓriɣ teccumi. S wacu ihi? Nekk ur stufaɣ ara ass-agi, ilaq ad ttreɣ ciṭṭaḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Ma d kunwi, muqlet-iyi-d yiwet si tilawin ad d-yasen ar lǧanaza. Amek i bɣiḍ tagi? D tacebḥant, d taberkant, d taɣezfant, d tawezyant. Dija nekkini asmi zewǧeɣ, d taneggarut i d-wwiɣ. A tin i d-tewwim, tif tinna. Iha lexḍub, ggar nruḥ ar lǧanaza-agi. Maɛlic, nekk i wen-isemḥen, nekk i d bab n lǧanaza. Acu, sans mir kan. Ih, tefra, tmeyt di lǧanaza. Ihi, ṣaḥit tuɣi. Baba-s immut, tameṭṭut-is temmut, netta yettqellib ad izweǧ. Mari ɣza, beddel sselɛa b-sselɛa terbeḥ. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad yehḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad yehḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tejreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tejreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Akken ad ibeddel sselɛa, yettnaɣ zik kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Akken ad ibeddel sselɛa, yettnaɣ zik kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Teẓriḍ acimi d acu akka d-yewwi lviza? Acimi mi d-yewwi lviza, nekkni win ad iruḥ? Aḥeqq Rebbi. Aḥeqq Rebbi. Xemsa d aṭas ya deg keččini. Yannick, teẓriḍ acu k-d-yenna Ɣezlan? D acu? Yewwi-d baba-s lviza. D aṣḥa Ɣezlan? D aṣḥa? Yeɛni acu k-d-yebɣa nekkini? Ur as-yeddibeḍ ara. Ad truḥeḍ ɣer Fransa a Ɣezlan. Tiɣaṭ-aw dagi qqimeɣ ɣur-wen, ɛyiɣ di tmurt-a. Ihi, arwaḥ, mimi. Qrib, qrib, ncallah. Yettru-yaneɣ-d a Ɣezlan. Tura mazal tuɣal qeckuc di Facebook. Nniḍen-aɣ-d kan yewwi-d lviza, umeɛna s anda akka i d-yewwi? Ɛṭik lviza kan i d-yewwi. D l'installation. Acu d l'installation-agi a Ɣezlan? Ttma dinna neqqim jamais nuɣal ar da. Jamais! Ih, tɛeṭṭlem. Ah, xir akk ad truḥem si zik. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Wwes i tkeḥḥel tiẓiṭ ičča-tt wuccen. Am asmi d-xemmeɛ l'affaire tuzizi tiyayis. La Ya Rebbi, ɛna, axir ddiɣ yid-s meqqar. Hey! Atan ara yedden. Ayɣer i tecfiḍ ɣef yisem-iw, wamag nekk ttuɣ-t? Aw, tettuḍ isem-ik? Arǧu ad qqimeɣ d tama-k ara yedden. Ɣef acu akka tettruḍ ara yedden? Ad ttruɣ. Zizi tekfa taddart, ara ttruɣ. Neɣ di taddart i tella? Tut Zizi ad neɣ teqqim. Ana acu tgi ara yis-i? Axir ukan tgi yis-i a Yidir, axir ukan tgi yis-i. Ayɣer? Ayɣer yerɣa uxxam? Ihudd uxxam. Tesɛiḍ axxam keččini, aql-ik teskwatiḍ a Si Ḥemmic. Acimi kan skwatiɣ a Yidir? Tiyi truḥ tmeṭṭut yerna uxxam, ad ixi uxxam deg webwas, kullec ad iruḥ. Acu n tmeṭṭut? Anaɣ tinna d tameṭṭut n Si Ḥemmic, mačči d tameṭṭut-ik. A mačči d tinna, mačči d Joséphine. Tinna axir ma akka truḥ. Mačči d tinna, anta ihi? Nna Rebbi a Yidir. Ay, teẓriḍ yettɛici ɣer Si Ḥemmic, ayen yeḍran ur teẓriḍ ara. Ay, a Yidir, ay, a Yidir, waqila d kem i bɣiḍ ay tkemmleḍ. Ṣafi tzewǧeḍ, ur ɣ-d-teɛriḍeḍ, ur nečča ur neswi. Tɛiceḍ-d akked-s, tura temmut. Wellah ma ẓriɣ akkagi. Nna a Yidir, ukan ɛiceɣ yid-s maɛlic. Imi akka, allen wa teska timeqbert tḥewṣ-itt, tewwi-tt. Yiwen ubrid tzewǧeḍ, yiwen ubrid ur tezwiǧeḍ ara. Wellah ma fehmeɣ taqsiṭ-agi i ara yedden. Ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ a Yidir. Justement, ad ttqellibeɣ ad fehmeɣ, tura wehmeɣ. Aql-iyi d uxxam. Eh, d talwet-nneɣ. Ma tettruḥeḍ ad tḥefḍeḍ, d tacmuxt ad tettbibbi. Ala, muqel-as tacmuxt. Qenṭar temmut. I kenwi ma akka teqqimem dagi? Zeɛma d aḥfaḍ ad tḥefḍeḍ? Eh, kunwi dagi ara nḥefḍ. Ma tḥefḍem, kenwi hana teqqarem wa iɛeddin, wa yuɣayen. Msixir a Dda Imu. Msixir a yelli. Ruḥ, ruḥ, ini-as i Ɣezlan ad iruḥ ad iḥfeḍ, axaṭer azekka nesɛa les compos, mačči akk wiggan ad yeqqim. Ṣafi, dagi i yeqqim. Dagi i yeqqim. Arǧu kan ad ɛeddiɣ ɣur-s, aql-i ɣur-s i la leḥḥuɣ. Dagi akka i telliḍ? Dagi i lliɣ. Inaɣ azekka tesɛam les compositions. Ah, nekkni armi neḥfeḍ ad nruḥ ar da. Ya, ṣafi tḥefḍeḍ? Tḥefḍem akk ṣafi? Eh. I kečč, tḥefḍeḍ? Cwiya kan. D ayen kan la yeḥwaǧ. Ass-a nekk ara nruḥ.